Таттылығын кейнәдік көл соларғар асфальт, онна бетон күтутын үлетек, кетінші 12 сылттан ұтылар. Бұ күнге бүхөлек 6 километр сола маңдық тұпсан тұрар, бұйыл татын сканелек 100 сылынан транспорт министерстебетін көметінен Пекарскай атынан ұлысаны бетоннулар. Жанны Бурмистрова кәпсер. Ухун ардахтара тохтон кетехилех куран күннер турбуттарынан суолу оңыру сағаланан таатта автодор күйінен үлет әтемнәхтік барар. Манна Бахалай Бабанов салаячылақ 10 кейлех бригаде үлелір. Бары усту джон ұрахан үлеттен толлон турбат чеген олаттар. Тимофей Слепсов бұлырын аталақ бұғытығар сылжыбыт, бұйыл бұ бригадаға үйрюнен кирбит. Куран күні барығыр білен олық үлелір тоқ настройда жылды. Он хасырды кәлдәхәме хұрук бичік пәу ұлатшы. Оны тәпсілілі әтрухидамақына, нәхеліне түгенін тұғынан әтемет. Қаллан тұран бердіғіне бригаде бұл жұммут иккіне деленен сұрығын толырор бұланна. Отчатығыр бұ олы сырылақ, жон құрук тұрорсыр солығыр, бір километрда кәрчік оңғылан аяниттар жә өрі тұнықтыра. Бей бастан аспарка тұрысы ұппыт, балтыра 2 километр күдік ұлысын аспарта ұппыт, оғырмынтан аспарда жаннаны ремонерин кәкігір қатта балдар, технология тәрілен. Бұл кәлігі бетонаға көсті, бетонаға әнтін әрімінігі үйін сұлыпғы, оны үйләті де құдығы қоғыз. Мәт ағынан әсі қыраты қыра көшкін оны Құлықовскі ұлыс әме үйісті, Малтаралы үйісті құдығы ұлы бетонаға үйлерімен ғытылдықтыра. Бағылық инекетін да солу бетонның үйле тегікті әқтік барғы дет әрәнерер. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидение Тата.